Vinaka, ni sa bula vinaka, ni yadra, ni bula vinaka na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu, duidui tu beka na gauna kei na kaloko eda veisemati tiko kina, so e mataka lailai tiko na vanua. Donu vinaka. So sa bogi levu sara. Right. So se qai yakavi siga. Sa vakabula tu yani vei kemuni na aua ni veidredrevaki. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Yakavi tiko ni siga Tusiti nikua, Super Tuesday. Ka 25 ni siga ni vula o June. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Demesi Kakaya. Sa tekivu sara tiko na noda veivakabulataki ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, na vakabula sara tu i Springfield. Io. Qo mai West Coast Canterbury. Na kabani levu ni network ni 5G Spark. Right. Mai Niusiladi. Qori, qori. Ratou sema tiko mai kina qo Karua Anare Ratuvou. Bula Karua. Pauliasi Tabulawaki. Right. Vata kei Keith Pickering. Io. Vinaka vakalevu na dau vakabula tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Bula re, bula re. Au na vakabula tale tu ga na itikotiko vakaturaga vei ira na gone turaga na Tui na Viti Levu. Keitou vata qori. Ara na yadra. Right. Mai Rakiraki. Ni sa bula vinaka na gone turaga na Tui na Viti Levu, dau taleitaka tale ga na vakamuria. Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga vei Tailevu, o Jone Bau. Bula vinaka. Vei Uraga Maqali, Esira na Waqalevu. Bula vinaka, bula vinaka. Ki na koro vakaturaga mai Rakiraki. Rakiraki koro, mai na loma ni yasana vakaUraga o Ra. Alright. Bula vinaka, Adi Lavenia Novu. Donu vinaka. Sa vakabula tu yani. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu vei kemuni. Na Alright. vakabula tale tu ga i Lautoka. Sa dina. Vei turaga ni ovisa CID Namaka. Aha. Vei Apenai Naulago Nadredre. Bula vinaka, bula vinaka na turaga ni ovisa levu. Keitou video call tiko na bogi na vanua ni gunu yaqona. Io. Video call tiko mai ko tukuna ko, "Ei sa. Au dau rogoca tu ga na Dredre Ga Mo Cegu, sa qai kalougata ko ni bau vakabula rawa tu yani vei kemuni." Ei sa. Vakayadra sara tu mai o koya na bogi. Na turaga ni ovisa CID Namaka, o Apenai, Bula sir. Naulago Nadredre. Right. Au na vakabula tale tu ga vei Inspector Ali Kitaria. Vata kei Satini Timoci, Bula saka. Constable Tomasi, vata kei Constable Peter. Ratou qai tiko beka dua na ilakolako vakacakacaka na yakavi qo. Donu vinaka. Sa vakabula tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, io, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa cava na noa qai lako i vei na ilakolako ya? Au na noa, au suka ga na Dredre Ga Mo Cegu. Au lai vodo basi, sa dede na gauna au qai vodo basi tale. O dau vodo cava tiko i liu? Au dau suka na cakacaka na veiyakavi, dau qai mai dua na private car, dau mai pick-taki au. Keirau lai. Koya dau tiki na marama ya? Marama ya, dua ga noqu friend dau mai pick-taki au tiko, keirau dau lai gunu yaqona, noqu grog buddy. Oi, grog buddy. Ia, na noa, sini gole mai o koya me pick-taki au. Au sa mani mai. Oi? Bus buddy. Nanuma meu sa taubale sobu tu mada ena bus stand. Io. Meu lai vodo basi. Sa dede sara ga na gauna, sa veve oti beka e voleka tale ni yabaki dua. Da qai veireiaki. Au qai vodo basi tale. Bus ride sara tu ga na qo na basi ni Caubati, Vesivesi. Dau gole vaqo i liu, ratou lai drop ratou na wekai keitou mai Caubati. Wainivula, Caubati, oti sa qai sisi sobu yani vei keitou ena Vesivesi Road mai kina. Sa dina. Au yadra ga, yaco ga yani vale. Dua na kakana vou au kania na noa. Cava? Qo na kakana qo au kila ni ra kila vinaka na wekadatou mai Lau. Na, ko na weleti. Io, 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 io. Totoka qori. E yaca na weleti. Weleti, io. Sa qai na weleti ka vou. Weleti vou. Me yaca na weleti drau. Weleti drau me dada. Me dada. E kau mai na weleti vou, sa qai civi vinaka na kulina, sa qai yaca, sa qai tarakaritaki na weleti qo, io, io, vata kei na tinika. Oh! Sa qai matai noqu tovolea. Sa qai matai sara noqu tovolea, qai davo toka mai kina e va na roti. Au noqu raica ga na ivakayakavi, au vaqo, matai au sa na tovolea mada. Io. Baleta e kakana vou i ketequ. Right. Kena sa katakata vinaka tale tu ga, rere vinaka na roti, dua toka na kena bilo ti. Meu sa kana oti tale ga qo. Io. Meu sa na davo. So mada na gauna, da vakamada na noda rai, da kua mada na gunu yaqona, da kana vakavinaka. Moce vakayakavi. Moce vakayakavi. Right. Dina, qori na itukutuku dina. Au sa davo. O qai moce vakayakavi dina. Au sa lai vakayakavi oti ga noqu gaga vuluvulu vinaka. Mani kauta sara noqu talevoni, de lai ni lako lai davo tu, nanuma meu Facebook ga vaqo, me rawa ni rawa noqu moce. Sa qai Facebook sara ga, au sa raica dua na qiri ni sa takoso mai. Qo dua ga noqu neighbour ga, turaga ni Bau. Oi. Bau yanuyanu turaga. Toka ga i tai o koya. Mani qiri mai, Tai. Io. Io, a cava sa caka? Au vaka sara qo vei koya, Tai. O yau sa davo sara tu ga qo, sa tu sara tu ga qo e yasaqu na irara. Kaya o, qai mai, qai mai. E cava e caka? Ai, rara levu tu qo. Qai mai, mai, dou vei ko na bilo yaqona vaqo, Tai, au sa vakayakavi oti, au dua na ka dau dredre toka vei au. Meu sa dau vakayakavi oti. Qai lai gunu yaqona. Qai lai gunu yaqona tale. Baleta ni sa dau kana oti ga vaqo, sa tarava sara ga mai na moce. Io. Mani vakaraitaka mai o koya na video, ni video call tiko mai ya. Dua na gone ni Rakiraki, e Sira na Waqalevu. Oh, yadra vinaka Maqali. Yadra, yadra. Vakanuinui vinaka. Gade tu mai na gone mai Rakiraki qo. Keitou mai veitalanoa tu, sa mani veisureti tale tiko ga o koya na gone qo. Io. Me dua na siga me datou sisi sobu tu mada i Rakiraki. Io. Lai sikovi iratou na gone turaga na Tui Navitilevu. Yes. Ra lai vakadredrei mada dua na tano yaqona, datou lai moce. Qai lesu tale mai na kena siga tarava. Sa tuvana tiko na siga me tou lako kina? Io, ko me na qai tukuna mo ko na gauna ga galala kina, dou galala kina. Mo dou na tukutuku rawa mai vei au, baleta meu na arrange-taka rawa na lori. Oi. Me rau na tukutuku rawa ena koro, me so toka na ika, me rawa ni dou gole yani, dou lesu mai na siga tarava mo dou kauta toka mai so na waibuta. Au leqataki ka qori na lai moce. Leqataki koya tiko. Dei. A? Dei. Ko sega ni rawa ni lako, sega ni rawa ni lako, sega ni rawa ni lako. E leqataki ga na ika ni na kania. Sega, o sega ni tukuna ika. Iko tale dou qai na, qai vaka ko me da lai yau moce vaka dou dredre na noda. Io, dredre. Na cava e dredre kina? Sega, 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 sega. Na cava e dredre kina? Sega, but raica, ko mada na lai veiqaravi Labasa. Io. Ko dodonu me lako me lai moce. A tukuna o koya, e kerekere o koya vei iratou na veiliutaki me kua ni lako, baleta ni sega ni rawa ni lai moce. E lakolako vakacakacaka. Ia na, kevaka sa va tiko ya na ka, e kua ni o beitaka mo sa wilika me dua na ka qo. Waraka mada meu sauma na taro. Io, kevaka e vaya. Io. Ana vidomoni dina. O, e vidomoni dina. Ni sa na tukuna tiko nomudou na, o, koya iko kua ni lako, na baci lai. Baci lai kana. O, io, vakamacala. Ia, ko na itukutuku ya, e. E cava? O qai vakasamataka, na veisureti qori, qori dau vakasama vinaka, na lai veikilai tu vata kei ira na wekada mai Naviti Levu, vei ira na wekada tu mai na yasa vaka-Ra. Da lai dabe mada, da lai gunu yaqona. Vei kemudou na wekaqu mai na loma ni yasana vaka-Ura, na frequency se na biau livaliva. Right. Kemuni na rawa ni na toboka kina na Viti FM, mai na loma ni yasana vaka-Ura, 92.6 FM. Io. Dua na siga keitou na qai gade yani i Rakiraki. Right. Siga cava? Vakarau qo? Vakarau qo me lualua. Se mera qai dua na gauna me datou na galala vinaka. Io, James Armike. Na qai vakadewataki tu na itikotiko vakaturaga mai vei ira na Viti Levu. Tu na Viti Levu. Qai datou lai veivakadredrei tu mada ena nona porch. Right. Tu na kau dau rogoca tiko na dredre ga mo cegu. Dua mada na gauna dau gade mada mai Rakiraki. Io. Vaqo ni kua ni leqa, uraga maqali. Right. Dua na siga na mata tikite qo na basika ena nomuni tikotiko. Au na vakabula tu ga vei Momo, mai na sema tu mai qori mai Vesivesi mai Kinoya. Io. Vei Momo mai Bureta. Angela. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema toka mai na ka. O, nodaru momo, Akuila Vagadi. O, o koya na veigauna kece mo dou suka, dou suka, nona taro ko vei au. I na vuqa qo io. E gone sara mada vakacava o Demesi? E cava e lesu mai na vuniu? Au vaqo, e momo. Au kevaka au na vakamacalataki koya vei iko, kau tiko ga dua na vu ni maqo. Io. Ni o na raica na vua ni maqo, ko tiko na vua ni maqo ka lelevu. Io. Qai tiko eso na vua ni maqo ka lalai. Na yacana na qilu. Na yacana na qilu. Io. Na, ko ka lalai toka ga, sa rai ga yani vaqo sa matua sa dreu. Io. Ia o Demesi ko kevaka e via vakamacalataki vei iko na kena levu, vaka toka ga dua na vua ni maqo qilu. Sa qai dau kerekere tiko noqu momo. Io. Tukuna o koya, dua na siga. Io. Kauta mada mai ke na gone ni vanua levu qo. A kaya vei iko, vakacava? Dua na siga, dua na siga, dua na siga na yaca ni kere momo, tou lai veitalanoa. Vakanuinui vinaka tu na veisotari tiko dua na gauna lekaleka qo. Qai ca ni ko na siga ni sucu, lai siga ni sucu na koro, e? Ia, au na noqu qai na koro na siga Vakarauwai qo, au qai tiko na dua na soli. Dua tiko neitou soli ga vakavuvale. Right. Au na sasaga sara vakaukauwa. Me oti ga na ka meu kauta tale ni tu mai kea, meu sa na toso mai vaqo i Suva ke ka ga. Na FX tu qo, rawa ni drau sisi na koro. O yau se tu, e lomaleqataki ga o koya, me bole mai. Sa baci bale, bale mai na ulubale, o yau se tu. Au vinakata ni noqu siga ni sucu na siga Vakarauwai qo, sa tukuna tiko vei neitou na. Right. Okay, dua na siga ni sucu, dua na ka mo na marautaka tu na siga ni sucu, qo vinakati rau na noqu squad ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Me keitou mai dua mada ga na tanoa. Right. Vakasama dua. Dua na tanoa. Kevaka sega ni dua na kena magiti se cava, dua mada ga na tanoa. Tou mai. Qo tou na qai veilewai qo, the late Job Western. Au na taka tu ga noqu talevoni. Kevaka sa donu na madigi siga Vakarauwai mo drau sisi mai ni vei na koro, drau qiri sara ni vakatotolo. Right. Baleta mo cavu rawa dua kemudrau tavioka. Donu, donu. O, ka qori keirau sega ni kerea, ka qori e kila tu ni tua ka qori. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vo e vica na siga? Sa vo e vica na siga me. Nomu siga ni sucu. Oi, sa siga Tusiti nikua, ika-25. Vuka Lotulevu, Vakaraubuka, vo ga e tolu. Siga Vakarauwai qo na ika-29 ni siga. Right. Daru sa cabeta bula kina na ika-50 ni yabaki ni nodaru bula, Golden Jubilee. Ayawa! Ni sa oti na 50 ya taciqu, au na qai bula tale tu me dua tale na 50, meu yacova na 100. Vosoti au, au na taro. Sa balavu na kena maroroi tu e dua na vua ni kau, io, ena kena vanua vakarautaki, ena vua ni cava? Sa na sa qoqo mai, sa na tekivu me, io, sa na luca mai yalomalua. Io. Kemuni o ni na luca, se o ni na sa lulu, se sega, kemuni vaka mo ni qai lumisi na vua ni nomu 50 ya, iko na toro sobu nomu bula, se na toso cake mai. Sa na qai toso cake ga vakaukaua. A cava soti so na tiki ni yagomu sa na qai bula mai? Secret, secret, secret. Rogoca na taro qo. Sega na taro? Io. Vaka na, vaka sa na qai levu mai se. O kedaru daru veitacini, kedaru sega ni veitovoleni. Au sa rogoca tiko na nomu itarotaro. Io, io, io. Sa vaka o kauti au tiko, o yau meu tavalemu. Sega, baleta vu ni noqu taro qo. Kevaka au na raica ke na mani dua na veisau, ni vinaka na bula ya me na yaco na 50, qai vinaka tale na nomu 50. Ke sa na raica ni dua na ka e vinaka. Io, meu na sagata ga meu na vataki kemuni. Bula vinaka, karua. Mai, bula karua. O! Na ikacikaci qo, rogoca na mataka nikua. E cava? Na cava na secret ni kacikaci ya? Bera, qo na neirau. A raica qo. Awa, awa, awa. Awa qo. Au sa leqataki rau tiko na veitacini qo, ia donu tiko na nodrau veikacivi. Rau veikacivi tiko na karua. Tukuna vei au dua na tavalequ na vica na macawa sa oti, tukuna qo, oi, Mike, io. Dua na ka au raica tiko, e? Io, ko na nomudou timi qori na Viti FM. Io. Na gauna sa qai curu yani kina o Demisi. Io. Gone lailai toka ga qai gone mamadua. Dua na ka na noda varokoroko. Dua na ka na noda rokovi iko, na gauna iko dau vosa kina vaqo, dau raici iko ni dau vakaraici iko. Via saga tiko beka o koya me vuli mai na style ni nomudou vosa, nomudou rokovi iko. Ia, dua na gauna mai on tiko kina o koya na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au sa raici koya. Io. Dokadoka, e? Ei, tabu, tabu. Io. Via sivi tiko sara ga vakatoto. Tabu, tabu, tabu tua, tabu. Sa tiko vinaka sara ga, awa, ni dina tiko iko mai. Sa tiko vinaka sara ga o koya. Ko na dokadoka vata na qeciqeci ya. Mai digitaki tale ga na yakavi nanoa na matimi ni All Blacks, mai kacivaki kina na matai ni nona squad. Io. Mas, o Skin Sotutu tiko keri. Lutu. Lutu o Sotutu. E mai lutu na yaca i Sotutu, ena yaca mai kacivaki kina na siga nanoa. O Riza, sa qai matai ni nona squad qo. Oi! Coach tu ga mai Crusaders, mai lade qo me sa coach ni matimi ni All Blacks. O cei na yacana? O Riza. O na coach? Tu ga vei Riza, Scott Robertson. Oi. Oi, bati buka, dou bati doro. Sa qai kacivaka nanoa, e levu sara na kena veitalanoa. Sa dou via rogoca? Mai. Kacivaka yani. Asafo Aumua, Cody Taylor, Io. George Bell, Ethan de Groot, Io. Tyrell Lomax, Fletcher Newell, Pasilio Tosi, Ofa Tu'ufa'agasi, o Tafaiti Williams, Scott Barrett, kapiteni tale ga. Jay Barrett Brothers. Tupou Va'ai, Patrick Tuipolotu, Ethan Blackleather, Sami Peni Finau, Sergeant. Luke Jacobson, Dalton Papali, io. Adi Savea vice captain, ko na Walesa Sititi, ko nona ta turaga ni Samoa. Oi, levu toka na gone ni Samoa ratou digitaki. Ratou le 10, eratou sema, e? 10 ratou sema i Samoa. Finlay Christie, TJ Perenara, Cortez Ratima, Beauden Barrett, Damian McKenzie, Jordie Barrett, vice captain tale ga. Rieko Ioane, Anton Lienert-Brown, Billy Proctor, Caleb Clarke, Emoni Narawa, Stephen, Narawa, man. Stephen Profeta, io. Sevu Reece, vata kei Mark Telea. Dua tale na yaca o nanuma me add se me. Sega na, au taroga sara ga na cauravou qori o Hoskins Sotutu. Io. Au sega sara ga ni kila se cava e raica o Scott Robertson, ia o ni o koya coach, e? Io. E tu tale ga o koya tale ga ni mai cava na 2024 season ni Super Rugby, mai laurai na kena stats, e rau top try scorer vata kei Sevu Reece. E rau tabaka e 12 na score. Ia. Ena 2024 Super Rugby season. Sega ni sa gole dua na vanua o Hoskins Sotutu. Sega. Au sega sara ga ni. Mai rogoca tale ga na kena itukutuku ena news ena Fiji Village ena siga levu nikua. Cava tukuna o Raiwalui? E vakadeitaka o Simon Raiwalui, o koya me mai lewena na timi ni Viti. Qori sara ga. Io. Kevaka ena rai sara vakayalomatua o Mick Byrne, me dreta sara ga mai na gone qori o Hoskins Sotutu. Right. Me sa mai qito vua na timi ni Flying Fijians. But au sega sara ni taura rawa. Se cava e vakalutumi koya kina o Scott Robertson. Na ka kece au sarava vei Hoskins Sotutu ena Super Rugby. Right. Sa tiko vinaka sara o koya me naba walu sara ga ni All Blacks. Ka sara ga veitalanoataki tu qori, e levu era vakataroga tiko se cava tale se vuavua. Me vakaraitaka, me na, io, se cava tale, era sa sega ni kila cava me ra tukuna. Ia sa da na qai raica kena sota vata kei Igiladi. Io. Na matatimi ni All Blacks, sa mai sold out kece na tikite. Right. Na nodrau qito qo. Ni vo tu e vica na siga me ra na sota. All Blacks vata kei England, rau sota mai vei? Rau na sota Eden Park. Siga cava? Dua ga na siga na macawa qo se macawa mai qo. Sa mai kacivaki ga, au sa wilika na mataka lailai. Ia, wa? Mai vei? Au na gauna au sa rogoca kina na news ni na kacivaki na timi ni All Blacks nanoa. Au sa tukuna sara tu ga, matai ni yaca ena kacivaki, Hoskins Sotutu. Io. Io, kurabui sara. Ena yakavi nikua niu sa qai mai rogoca qo. Ni lutu na yacana na cauravou qo. Lutu na yacana, levu sara tu na kena veitalanoa, so era tukuna me lutu e dua tale ena vunimavoa. Ia, ya na nona vakatulewa, na nona raica tu o coach, na nona gone, ka dodonu me kauta. Da vakanuinui vinaka vua na matatimi ni All Blacks. Au vakabauta levu tale ga vei keda qo dau tokona tu na matatimi ni All Blacks. Io. So era matatimi ni Australia, So era mata Australia qo. Matanitu. Ia. Da vakanuinui vinaka ena nodra vakaitavi tiko na tacida. Right. Ka bau tale kina. Mada ga na ka na noqu marau, na raica tu na timi ni Viti, io, na Flying Fijians. Na nodra mai sota kei Barbarians. Na raica levu ira na lala qo. Era qito qo na matimi ni Drua. Right. Dua beka sara ga era gole ga mai vanua tani o Botitu. Kena vo ya ratou lewe tu na matimi. Dua na qito vinaka ratou solia vei na matimi ni Barbarians. Io. Totoka vou na qito. Sa mai vo tu e 20 beka na miniti se 14 na miniti. Sa qaqa tu o Flying Fijians. 32, 31, 32. Au sa rauta na qito ya sa bau totoka dina. Ia vakavinavinaka tale ga vei Meli Derenalagi, totoka vou tu na qito. Teratou na cauravou. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Segment ka tarava, au na qai talanoataka kina na gauna ko se on tu kina na timi ni Nabua. Right, mai, mai, mai. Namaka. Se on tu mai kina o Waisele Serevi. Io. Ratou qai lai qito sevens e Lautoka. Namaka. Ena segment ka tarava. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au na vakabula tu vua dua na timi qo. Mai. Na timi ni Buyabuya. Mai, mai. Oh! Buyabuya Brothers. Na dari vatu qori. Ratou vakavakarau tiko na qito ena siga Vakarauwai qo. Mai na rara na Ba Ground. Dou bula, dou bula, cola. Yani na timi ni Buyabuya Brothers. Io. Ena vakavakarau na qito ena siga Vakarauwai qo. Bula vinaka tale ga na draiva ni taxi qo. Right. Na LT 4140. Oi, sa dina. Sega ni macala vei au o cei na kena draiva. Io. Koya e message tu ga mai na siga levu nikua. Io. Qai vakabula tu mada mai vei au ena Dredre Ga Mo Cegu na draiva ni taxi na LT 4140. Right. Dou sa bula vinaka na vuvale na Dixon. Dou bula, dou bula. Dixon family mai Qauia, Dixon family mai Nukubalavu, mai Savusavu. Right. Na Rising Eagles Netters. Dou sa bula vinaka. Veinanumi tu ga ni qori o Wendy Dixon. Io. Ena yakavi nikua ena Dredre Ga Mo Cegu. Na loma ni basi ni Lomaivuna, na vakabula tu yani vei kemudou kece sara na kena pasidia. Vakabibi tiko vei Roko Vaka, na kena draiva. Au na vakabula tale ga vei Nimaji, vinaka vakalevu sara na dou sema tu mai. Ena veiyakavi taucoko sara. Dua na coqa na siga Vakarauwai sa oti. Ena wavu mai Sawani. Rau coqa, na wavu ya one way. Rau coqa kina e rua na bara. Oi, rua na motoka. Oi. Dua na motoka, dua na twin cab. E dua vei rau me wawa. E dua vei rau me gole yani. Ni sa liu mai o koya sa na qo, o koya sa na qo me wawa. Me rau tu wawa. O rau qai curu rau mai loma. Rau curu rau mai loma, rau mai coqa tu. Qai vakavuna tu na osooso ni gaunisala. Rau nanuma beka de rau sa takosova tiko na Rewa Bridge, e. Ko qori. Sa sega ni bera so ra ko vakoto mai na kena itaba, vei tiko na nodatou page, sa sega ni bera mai so na komeni. Qori rua na draiva, yalo kaukauwa. Ia, sega ni dua via wawa. Sega ni dua via wawa. E, rau yalo kaukauwa se rau yalo wai beka. Io. Ena nodrau raica na sign. Io. Na signage era tu ena veibati ni gaunisala. Era sega ni tu wale ka mera iukuuku. Io. Era tukuna tiko e dua na ka ka ivakatakilakila. Io. Ena gauna kece o draiva tiko kina. Keda kila ga keda na wavu mai Sawani. Ni sa qai mai o ratou mai Sedawa, keda ni Sedawa wawa. Wawa, wawa. Wawa, ke sa clear mai ya, sa na qai baleta ni dua tiko ga na lane. Io. Ena dela ni wavu mai Sawani. Qo warai, qai mo twin cab, qai mo gas. Rau coqa i loma. Rua na draiva yalo kaukauwa. Rua na draiva yalo kaukauwa. Qori, e rua na draiva yalo kaukauwa. Sega ni dua vei rau via wawa. Qai mai qai, daru qai sota ga i loma. Ni sa dau caka na siga ni sucu. Io. Sa qai dau soli na gauna me vosa o birthday boy. Sa qai dau dua na nona wish. Cava nomuni wish ena nomu yabaki 50? Au na noqu wish, noqu yabaki 50, meu na butuki Merika. Ia. Au a sa tukuna oti dua na gauna. Now or later? Now. Now. Ko me muri tu peju. Au e dua na. Vabula vata vei. Vabula vata vei tau. Jabroski. Io, io. Keirau dau veikacivi na Jabroski. Au sega ni mai phones. Io. Bula vinaka Tupe Nanovo. Io. Mister Jabroski. Io. Bula vinaka. Ni via kai tiko Merika, mo ni baci vamuri Tupe tiko. Sega, sega. Au sega ni via vakamuri Tupe. Right. Au dua noqu tatadra tu mo butuka na matanitu ya. False. Bula vinaka, bula vinaka. Au dau wilika tu va na magazine, dau sarava na yaloyalo, dau raica na veika lelevu tu i Merika. Io. Na White House, right. Da raica na cava na wavu balavu ya, na Golden Bridge. Golden Bridge. Golden Bridge. Na ka lelevu era tu mai Merika, o ira na act-taki va na yaloyalo, o ira na actors, actresses, io. Na Hollywood, na veika lelevu tu mai Merika, au dau na veituyaki ni vanua ya mo lai raica kina. Io. Io. Raici Tupe ga, koya sega ni tiko dua na vanua, Sacramento, koya e lako California. Veivanua kece e veilakoyaki kina. Iko raica na kuila ni Merika, ko na stars, ko ra tiko ya. Iko wilika e vica? 52. 52 na cava ya, e vakatakilakilataka. Na state. Na stars ya. E 52, na cava e tukuna vei iko na 52 ya? E 52 na state e tu va na matanitu levu qo Amerika. Au vinakata meu butuka kece na 52 na state ya. Ya. O na qai yaco ga mai o sobu ga mai Viti, o sa yabeni. O qai ni kese bulabula vinaka, qai lesu mai na 52 na state ya, qai lesu mai Viti sa o lila. Ia, false ya. Sa vavatukana na nona butuka na 52 na state. Kemuni, na gauna o sa gole kina ya, mo na lesu tale mai, se o lai sarasara ga, se so na ka tale. Sega tale, sega tale. Ia, a sa vovoleka sara ni butuka na matanitu qo. A vu vakacava? Au a lako i Canada, ko na noqu a gole a dua na promotion trip ni Fiji Airways. Io, io, io. Au sa lai tu i Vancouver. Ko wale ga qo, wale ga qo. Io. Io. Sa oti beka. Sa oti, io. Au a lako i Vancouver, sa qai ratou tukuna vei au, ratou na Lala Boys mai Vancouver. Iko sa bau raici, sa bau butuki Merika. Io. Iko sa bau raici Merika, au vaqo, au dau dua tu na noqu tatadra. Io. Ni se bera ni buluta na qele na mataqu, me wele na vuravura qo. Au meu na butuka rawa na matanitu o Amerika. Right. Oi, tukuna sara o ratou, nikua o sa na kau kina i Merika, mo sa na lai raici Merika. Sa dua na ka noqu marau. Au qai vovodoki vua na dua na lori. Keitou qai rubica mai na highway levu qo mai Vancouver, Vancouver City. Oti ya sa qai yacova mai na dua tale na city na yacana o Surrey. Surrey me sa qai ciciva mai vakadodonu na highway ya. Io. Me yaco mai va na border. Na vanua, na veiyala ni vanua, rau sa mai veiyala kina o Canada vata kei Amerika. Rau e yala ni rau toka ga i taciqu dua na ikeli lailai ga. Keli wai. Keli lailai, na ivakata. Oi. O tu ga va na qele qo vaka Canada, Canada. Vancouver, ni o lade ga ina va na ibatini ni vakata se dua sa butu tu i Amerika. Sa dina. Ia ni nomu butu tu mai, o ilovi sara tu ga mai vakavinaka vei ratou na kena security, na border security, ratou vakaraica kece tu na iyala ni vanua ya. Sega ni dua na ka e lutu cala dua na sega ni vanua. Nomu lade ga, kidacala. A tukuna ratou, Mike. Nomu lade ga, nomu qiqi tale ga. Tukuna o ratou, noqu lade tu, sa tukuna tale o ratou na gone Viti, lade lesu tale mai, e cava? O ratou na border security, ratou sa qai mai gole. Ratou sa qai sala ga mai na dakai, ratou vakacinacina mai, sa via buto toka. Hello. A qai vakamacalataki. Kena ibalebale dua na qase sega ni dau vakarorogo toka kemuni. Sega, sega. Au via vakatovolea so na ka. Io. E tu, me, qori mo vakatovolei Viti, keri e sega, sa vanua tu kina qori na dakai. Au lomaleqataka de na lidi vei iko dua na dakai. Iko sa raica na vanua, sa rau lili tale tu ga kina na nodrau kuila, na kuila nei Canada, kei na kuila nei Amerika. Sa ceceboi sara tu ga na yasana ya vei ratou. Sa waqawaqa sara tu ga mai dua na city ya, au sega ni macala vei na city cava. Sa dina. Sa ratou tukuna ratou, Mike, io. Raica ko na city ko na city light. A tukuna ratou vei au, raica ko na city ko sa waqawaqa tu mai tei qori. Io. Qori sara ga o Amerika. Oi! Au sa qai tu yani vaqo, au sa qai raici Amerika tu. Au sa qai tukuna tu, America. Io. One day, io, I gonna come to you. Io, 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 io. Vo sega tale ni vosa tiko mo veiwali tiko ga vei kemudrau se, pero au sa tukuna sara tu ga mai loma qo, America. One day, I'll come to you. Ni ko sa yaco i Amerika. Sa o raica na veimataqali, dua na iloloma na via solia vei tamada levu, vei Mikaeli Qalobula. Me cava me solia kina vei au? Dua na iloloma, me vakataka ni o lesu mai me dua na nomu souvenir. O koya na nanumi ko ga, na tacina, na nanumi ko ga. E qai rau na tolo ka lako ni mataqu na lalaga. Solia na iloloma. O iko sa tacina mada ko karua na tale ga. Mo se iloloma cava mo na solia vei koya? E? Au na qai vakamacalataka vakamalua, baleta e dredre sara, baleta o koya e viavia loloma ka balavu tu. Mate na tawa na qori. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. E dua na gone dau levu nona vakatarotaro. Na Dredre Ga Mo Cegu, io, ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E dua na complaint sa tukuna tiko vei au taciqu qo. E tukuna o koya, i tua, na noqu idabedabe qo e sa vaka e soso dregadrega tiko. Raici keirau mada qo na keirau tamata lelevu mai vei iko, ni keirau dabe toka, keirau sini yavala, sini rogo. Na kauwai kina vakalevu. Baleta au qai muri mai, au qai lako mai drau sa tiko loma qo. Niu qai mai dabe ga sa soso dredre. Sega ni kila cava e yaco. Sega, au kaya gona, e cava mada na kemu tamata lailai. Qai soso dredre ni dabedabe kina. Raici keirau mada, keirau ka levu ni rau dabedabe sini. Sega ni kila, baleta e baci nakita ga o Bese, me baci biuta tu mai vei au na ka rogo levu qo. O, vakacava mada mo rogo? Sa qai ka vo i daligamu. Sega, sa vakaraitaki sara ga na ka levu ni yagona. Au, ni vaka na rorogo ni dabedabe. E dua na vanua e kauta nomu vakasama. Sega sara ga, sega sara ga ni via kauta tani dua na ka. No. No. Sega, i Demesi yaga mo na ilovi iko tale. Se so beka na tiki ni yago mera sa tubu siviti ira. Tubu siviti ira na qaqalo. Ia, na vakavinavinaka tu ga na veitimi kece sara, ka sa ra vakanamata qo na Olympic. Right. Ka na vakayacori tu mai Parisi. Na vula ga mai qo, e? Io. Qo mai qo. Vakavinavinaka vei iratou na nodatou matatimi, sa o ratou levu tu e 20. Donu vinaka. Namaki tiko me na musu tale e lima. Io. Me 15. Lima sa lewe vitu tale na cauravou sa musu mai na macawa sa oti. Timi ni lewe vitu. Ia, qo sa na qai vakarau tale qo. Ia, da vakanuinui vinaka. Right. Na tu na noda veitokoni vei iratou na noda cauravou, vei iratou sa na matataki keda. Right. Vakabibi vua na dauniveivakatavulici, o Seko Linisau. Vakabula tu mada yani vei Jone Kada kei iratou na boys mai na koro, ratou veiqaravi tiko na tabana ni wai mai Sigatoka. Vakabula tu yani vei koya na gone o Kai, vei na gone o Norani. Vinaka vakalevu sara na nodatou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Dua na italanoa, au tukuna tiko meu na talanoataka dua na saki. Mai, na Sino rugby, na Bua rugby. Nabua rugby. Sa mami le tiko, sa voleka 50, sa mami le. Tua, iko mo na gunu warusi valevu. Kila dua na, vei keda na kila na sevens, na local sevens i Viti, dua na gauna. Io. E a champion levu tu ni sevens na noda vanua i Viti, na timi ni Nabua. Io, io. Ko se coach tu kina o Ratu Kitione Vesikula. Tukiti. Isa, rest in peace, Tailevu. Se kena coach tu kina o Tukiti. E voleka ni cavutu ga na timi ni Nabua me matataki Viti sara ga kei na qito levu ni Hong Kong. Right. Qai vica tale na cauravou qai mai coba va na timi ni Nabua. O ratou qai lai qito na timi ni Nabua ena dua na sevens mai Lautoka. Right. Vakavakarau tale tu ga mai dua na timi mai na yatu e Sawa Balabalavu. Sa dina. Me mai qito tale ga na sevens ya. Sa kacivaki sara ga na imatai ni qito. Ena yakavi nikua rau sa na qito tiko kina na timi tagane ni Nabua mai Suva. Right. A cavuti sara, rau na sota vata kei na timi ni Yasawa. Gole sara mai, sa ratou mai form sara tu na timi ni Yasawa qo e Batidara. Sa ratou raici Waisele Serevi. Qai gona se Serevi kina. Io. Sa ratou raici Waisele Serevi ni sa vakatakata tu e Saidrara. Sa ia sara o nodratou coach vei nodratou first five eight. I Maya. Rogoca vinaka sara. O Serevi me davo ena imatai ga ni veimama. Vata kevaka ratou vinakata me tou wini vei Nabua, o Serevi ga me moku. Tarabu sara ga qori. Io, ni na kuita ga o Serevi, sega ni rawa ni move rawa na timi ni Nabua. Baleta na move, monataki tu ni timi ni Nabua, na vanua ka ratou cakava, o Serevi. Maya, noqu itatau, o Serevi me davo ena imatai ni veimama. Set. Game plan ya. Cava tukuna o Maya? Cava tukuna o Maya? Set, coach. Kua ni leqa. Caqe, qai caqe mai na timi ni Yasawa. Nona caqe mai ya, ciqo o Serevi. Ciqo sara ga o Serevi, sa tu sara tu ga e matana ko na gone qo. O Maya. O Maya. Qai butu o Serevi. Nona butu ga ya, bu, off balance o boya, cici vakadua o Waisele Serevi. Ruku ni veimama. Tabaka. Ruku ni matamata, tabaka. Caqe curu. Caqe tale mai o Yasawa. Ciqo tale o Serevi, ka vata ga, cakava tale o koya o Serevi. Waisele Serevi ko na gone qo. Baci lai tabaka. Matai ni veimama, cava na matai ni veimama, 35 o Nabua. Io. Sega tiko ga ni se vakai na timi ni Yasawa. O, curu ka levu. Karua ni veimama, va tu ga ya, lai yacova tale ni oti na qito. 55 o Nabua. Io. Sega sara ga na kedratou kai na timi ni, Turaga. Na timi ni Yasawa. A ratou mai tu, sa oti na nodratou veitalanoa, sa tukuna sara o coach. Io, se bera ga ni tou veisuka kena, au via vosa ga vei Maya. Maya, au a tukuna vei iko ni se bera ni datou curu i loma. Io. O Serevi me davo. Io. Na cava ga sega ni davo kina ko na coach? Io. Au a bau kalougata ni bau rua na gauna ni gauna keitou qito kina, e rua ga na gauna au tarai koya kina. Io. Na gauna ga keirau lululu kina ni se bera ni tekivu na qito. Io. Keirau lululu tale ni se qai oti na qito. Bau kalougata o yau, e rua na gauna au a tarai koya rawa kina. Keitou lululu ga ni qai bera ni tekivu na qito. Io, io. Lululu tale vata kei Serevi. O sa kalougata ga. Bau kalougata kina ni au bau tarai koya vakarua. Dredre Ga Mo Cegu. Sa na cava tale na yakavi nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Da qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce.